Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he len na kha zeitik tal pal ṭhan te hnga maw? Dawtmi nulepa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Dainak a si, tualsung thawng ka rak chim lai. MPP Ni Sui Lian nih sianginn cachim rianchap ding Hluttaw ah a halmi minung 271 chap ṭhan ding in fehter. Thantlang peng Pyithu Hluttaw Palai Pi Ni Sui Lian nih 2019 December thla niruk Pyithawngsu Hluttaw meeting ah Chinram sianginn cachim bawmtu Teaching Assistant TA chap ding a halmi cu Pyithawngsu fimcawnnak zung nih a ruahpiak cang i 2019 in 2020 tangka kum budget year ah minung 271 an chap ṭhan lai tiah mah thla nali ah kan theih. Hi ka halmi hi Pyithawngsu fimcawnnak zung in Deputy Minister U Win Maw Htun nih a ka lehmi a si. 2019 in 2020 cacawn kum ah Chin ramkulh ah sianginn cachim bawmtu TA hi minung 468 rian pek an rak si. Cun TA hi Mindat ah minung panga rian pek an si ṭhan i an dihlak ah 473 an si. Cun TA hi Chin ramkulh khua dangdang ah minung 271 a thar chap ṭhan ding in kan timhtuah lio a si. Thantlang peng ah TA minung 25 rian pek chat ding le cu hlan i siangngakchia 40 an um lawngah sianginn cachim pek ding timi kha atu cu siangngakchia 20 an um ahcun TA pek ding tiah policy kan i thlenpiak cang hna tiah a ka leh. Cun hmailei ah sianginn cachim a herh ning in zohfel piak ding kan si. Hihi Chin ramkulh cozah ṭuanvo ngeitu nih a ṭuanchuah dingmi a si i an ṭuanchuah lo ahcun mi zapi nih ṭuanrual in kan tuahpiak ding a si tiah MPP Ni Sui Lian nih The Hakha Post ah a chim. Hi TA kong hi Hluttaw Palai Pi Ni Sui Lian nih Chinram cu pehtlaihnak lamsul zong a ṭha lo, ṭhanchonak a hnuar bik kan si, fimcawnnak ah a der bik zong kan si. Sianginn cachim kan chambau tuk caah nan kan ruahpiak kho hnga maw tiah Pyithawngsuh Hluttaw meeting ah a rak halmi a si i Pyithawngsuh fimcawnnak zung nih atu bantuk in a ruahpiakmi a si tiah kan theih. Enita ka si, tualchung thawng ka rak chim lai. AA le cozah kahdohnak ruangah Paletwa peng tangli le tangriat camipuai a phi rih lomi an um. Thonghnih kum 20 February nili in Paletwa kalnak tilawng le internet line an phihpiak hna caah khuachung ah eiding tirawl khoika hmanh in an luhpi khawh lonak cu tuchun thonghnih kum 20 March nili in thlakhat a tling cang. Cun kahdohnak ruangah tangli le tangriat a hnu bik camupuai a phi lomi khuakhat an um tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Paletwa khuami U Caw Khin nih tangli le tangriat a hnu bik camupuai a phi lomi kong ah hin fianglak in ka thei thlu ve lo. Asinain a phi rih lomi an um pah tiah thawng kan theih. Chim vaivek ah chim ko ning law, Paletwa peng fimcawnnak lei lutlai hna an rianṭuan ning hi uar a um lo ngai. An cawlcangh ning a ṭha lo tiah ka ruah. Fimcawnnak kong thawnghal caan ah zapi sin le media sinah ṭha tein chimfiannak an ngei bal lo. Cun atu ah Paletwa ah hin ei awk din awk ngei loin a vakvaimi kan tam pah ngai cang. Nikhat ah rawl voikhat lawng kan ei, tangka a um ko zongah cawk ding zeihmanh a um lo. Khuami caah facang tun 6 leng an phorhmi Sami khua ah a tang. February 29 ni Sami le Paletwa kar i mawṭaw an khanghmi kha an ṭih i Paletwa ah an luhpi ngam lo. Cozah lei nih ṭha tein kan tawlrelpiak hram hna seh ti kan duh, tiah The Hakha Post ah a chim. Cun caanpuai phi ngam loin a ummi hi Wamah khua an si. A ruang cu kahdohnak a fah chin caah siasiamah te kal ngam loin an um. Cozah nih a ni caan khiahmi ah an phi lo nain March ni sarih ah an phi ṭhan lai. Caanpuai a phittertu ding siasiamah te zong Wamah khua an phan cang tiah Chin ramkulh cozah lei in Minister Pu Pau Lun Min Thang nih The Hakha Post ah a chim. AA hriamtlai phu nih thonghnih kum 20 February 29 ni ah Matupi in Paletwa lei ah a kal dingmi eidin le diesel phor motor bomb in an puah hnu ah motor cungah aa citmi minung pali lakah pakhat an tlaih. Aa hlawn ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Thlantlang peng khuate lei caah nau ngeihter bawmtu cawnnak an thawk. Thlantlang peng khuate lei caah nau neihter bawmtu cawnnak cu 2020 March ni 3 ah Thantlang Sii-inn hall ah training thawknak honnak an tuah tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Thantlang peng ngandamnak lei zung lutlai Dr. Thum Puai nih hi kan tuahmi hi nurse bawmtu cawnnak a si i Thantlang peng khuate hna ah naupawi hna zohkhenh ning, ngakchia chuakka le ngakchia hna zohkhenh ning, naurawh le nau ngeih ruangah thihnak a tlawm deuh nakhnga sayamate khual an tlawn karlak le training an kai kar ti bantuk caan ah bawmtu le nau nei nu le ngakchia ngandamnak zohkhenh ning caah tiin ruahchannak he kan tuahmi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Hi training kai ding in kan auhmi hna cu khuapi he aa hlatnak le tlunkalnak lam a ṭhat deuh lonak ah a ummi khuate hna caah le nau neihtertu sayama an um lonak khuate minung hna thim an si. Khuakhat ah minung pakhat in kan auh hna i atu a kai dingmi hi minung 22 an si. Hi kai a duh taktakmi hna le an fimcawnnak catang zoh in kan thim hna. Cawn caan hi thlaruk a si lai i thlathum hi sii-inn ah an cawng lai. Cun thlathum hi a thiam ciami sayamah he khuakip ah kal in cawnnak an nei lai. Cu dih cun anmah le an khua cio ah rianṭuanter an si lai tiah The Hakha Post ah a chim chap. Hi nang neihter bawmtu cawnnak hi a hlan zongah rak tuah bal a si cang. Cun hi training a kaimi a dih hnu zongah a thar auh ṭhan an si lai. Thantlang peng khuate cheukhat ah nurse sayamate an um lonak khua zong a um rih tiah kan theih. Ramleng thawng ka rak chim lai. Tornado thlichia a hran ruangah US ram Tennessee ramkulh ah minung 15 an thi cang. US ram Tennessee ramkulh a laifang ah February ni thum in tornado thlichia a hran caah mah thla nali tiangah minung 15 an thi cang tiah ramkulh ukhruainak lutlai William nih a chim. Ramkulh chung khuapi nganbik David khuapi ah thlichia a hran caan a tam bik i inn le a dangdang tampi zong a rawk cang. Hi thlichia hi zan minung an ihkar ah a hrang tawn i zan manh a si tawn lo tiah theih a si. Hi thlichia a fah biknak cu David khua in meng 80 aa hlatnak pengkomh pakhat ah a si i mah thla nali zing tiangah minung 19 an thi cang. David khuapi chung zongah hliamhma a tuarmi minung 150 hrawng an si cang. Hi thlichia ruangah minung 44,000 hrawng cu electric mei an hmu kho lo. President Donald Trump nih thlichia a hrannak David khuapi ah mah thla naruk ah ka kal lai tiah a thanh tiah DVB nih a langhter. Pu Ram Cung chungkhar nih Paletwa ralzam caah kyat sing 50 bawmhnak an pek. Chin ramkulh Paletwa peng kahdoh ruangah harnak a tongmi caah Hakha Dawrthar sang um Pu Ram Cung te chungkhar nih kyat sing 50 Chin ramkulh cozah sinah bawmhnak an pek i Chin ramkulh cozah aiawh in Minister Pu Su Htet nih a cohlan tiah kan theih. Hi bawmhnak an pekmi kong he pehtlai in Chin ramkulh cozah lei chimphuannak nawl a ngeimi Minister Pu Su Htet nih Paletwa peng chung kahdoh ruangah harnak a tongmi Chinmi hna caah dawtnak taktak in Pu Ram Cung te chungkhar nih kyat sing 50 bawmhnak an pek i Chin ramkulh cozah aiawh in keimah nih 2020 March ni thum ah ka cohlan. Cun atu bantuk in bawmhnak an pek tikah harnak a tongmi zapi aiawh in siseh, keimah pumpak lei in siseh lunglawmhnak ka chim. Hi bawmhnak tangka hi a rianran khawh chung in Paletwa lei ah ka kuat colh lai tiah The Hakha Post ah a chim. Paletwa ralzaam hna caah Pi Ngun Thluai Cin nih 2019 July thla ni 15 ah sing 100 leng le Pu Chum Ling nih 2019 July ni 25 ah sing 70 leng bawmhnak an rak pek bal cang hna. Cun Paletwa hartong hna caah 2019 July 28 ah Hakha in sing 200 leng, Falam in sing 80, Kale in sing 44, Mindat in sing 41 fonh in anmah ralzaam umnak hmun ah bawmhnak an rak pek cang. Cun atu bantuk in miharsa bawmhnak pe kho ding le lam a kan serpiaktu hi kan Pathian a si. Hi bawmhnak zong hi kanmah pekmi si loin Pathian pekmi a si. Bawmhnak hi rak kan bawm ko, rak kan dirpi ko tiah a kan hal lo nain an harsatnak hi thawng kan theih caah kan chungkhar ning in bia kan i ruah i Pathian thluachuah kan donmi hi hrawm ve hna usih kan ti caah kan pekmi a si tiah Pu Ram Cung Thaisung nu Pi Fam Vang nih The Hakha Post ah a chim. Bawinu Foundation nih Hakha peng khuate khua 30 ah fimcawnnak he pehtlai in biaruahnak a tuahpi hna. CACC ah Bawinu Foundation nih Hakha peng khuate khua 30 chungin fimcawnnak kong he pehtlai in minung 100 leng biaruahṭinak a tuahpi hna tiah Laitlang hi a bik in khuate lei fimthiamnak ah kan thazaang a der tuk. Kan fale chungin tanghra awng an tam kan ti ko nain cuai kan thlai tikah khuapi lei lengmang a kaimi an tam. Khuate kan luh tikah fimthiamnak siseh, inn le lo siseh kan thazaang a der tuk. Khuanu khuapa siseh, khuachung hruaitu le rian neitu vialte siseh, fimthiamnak lei ah kan daithlang tuk ti hi kan hmuh khawh. Cun atu kan tuahmi hi khuachung upa, Khrihfa upa, sianginn cachim saya sayamah le sianginn rian ngeitu upa dihlak in fimthiamnak lei hi thazaang kan pek khawhnak ding caah kan dihlak zeitindah rian kan ṭuanṭi hna lai i kan tonmi harnak zeitindah kan remh khawh ṭhan lai timi timh in kan tuahmi a si tiah Bawinu Foundation lutlai Pastor Ram Nawn nih The Hakha Post ah a chim. 2019 2020 tangka kum ah Bawinu Foundation nih vui nga tuah an i timh i atu hi a vui linak an tuah a si. Voikhat an tuah ah khuate, khuakul, khua 30 fonh in an tuahpiak hna i Thantlang peng hi tuah ding a tang rih. Tutan Hakha an tuahmi ah minung 110 an kai tiah kan theih. Matupi thawng, Matupi Bungtla Hall ah mizapi tonnak 2020 February 28 29 nihnih chung peng thawngthanhnak zung hruainak in an tuah. Cozah zung lutlai pawl, khuabawi pawl, khuate komh cazi, ohsuh cazi pawl nikhatnak ah an kai. Nihnihnak ah mizapi ngandamnak kong tiin cawnpiaknak a um ṭhan. Hi kong cu Pu Aung Lian le Daw Su Su Aung nih an cawnpiak hna. A bik in coronavirus zawtnak kong biahalnak le bialehnak an ngei hna. Mizapi ton biaruahnak kong ah Daw Shwe Yi Tin nih biachimhnak a ngeih hna. Matupi khua ah raltuknak in a hung kirmi ralkap cu motor a nganmi panga in an hung tlung i 2020 February 29 ah khan Matupi Battalion 304 Khamaya hmun ah donnak an tuah. Cu hmun ah cozah zungkip lutlai pawl le zung rianṭuantu, sii-inn lei in siasiamah pawl, siangngakchia pawl, ralkap nupi le an fale pawl nih Aung Tapi Nyunt pangpar in an don hna. Matupi GAD hruainak in khuabawi le khuakomh cazi, osuh cazi rianṭuan ning ṭhanchonak training cu 2020 February ni 28 ni 29 Matupi Bungtla Hall ah an tuah i Matupi penguk U Aung Min Kyaw nih training honnak biacah a chim. Pu Cang Lian nih vawlei lawngmi kongkau le lorem biabawi kong kha a chimh hna. Pupa vawlei le Labour Union, Peasant Association kong pawl kha theihkauhnak ah a chimh hna lengah cazual hmetete zong a lak in a phawtzamh hna tiah Salai Ola Bik nih The Hakha Post ah a chim. Dawtmi nulepa ulenau hna, tutan Hakha Nat kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha mun ko cheu lai khuazung.